Cak jangan cak ka rumah Amran lah gitu. Mancari sepeda, sepeda nan ado dapek lah, panek mancari, cari sepeda nyo. Tanyo si Amran tu lah. Ni ado rumah nak Amran ko. Aneh, aneh. Ish. Oi, dah. Honda ko lah kasa, saudara. Lah mintak luntukan. Honda lah bara hari nak rajaki. Banyak jaso ko mah. Kalau ndak ado iko ah, ndak barasok dapua. Ka rumah Amran lai, di rumah yo. Ini santalinyo. Eh, Jo, lai rumah, Jo. Eh, dia panjang je umua Mar deh. Tambah ganteng yang badan. Apo tu? Duduaklah, duduak. Ado apo? Batua Bang Bran, keceknyo panjang umua lai ah. Ado ka ditanyo tek ah. Ado lah panek dari tadi puta-puta je sepeda. Nah, ndak ado dapek den tu. Ado sepeda ndak? Urang jua sepeda murah ajo lah. Wah, sepeda. Sepeda untuak anak den lah. Anak yang merengek-merengek taruih, kawannyo tadi basepeda sadonyo. Ibo lun jadi anak tu cicih sepeda den ka Amran, kalau ado Amran, bisa dicarian sepeda, murah ajo lah. Masak tagak yang deh, ndak ado sopan santun lah, selah duduak tu ah. Hei, duduak situ lah. Duduak dulu, bawa mota lah. Alah. Lai ado sepeda tu, den paralu bana untuak anak den nah, sepeda. Tolonglah cari untuak den. Manga lo lah ka paniang mancari sepeda. Di toko sambuah tu ah. Ha, nan bara gadang deh. Baru gadang eh ukurannyo. 18, 20, 24. Ha, cukuik gadang eh. Model pun model tu yo, nan bagigi, nan ndak bagigi. Bagara jo, jo. Den batanyo elok-elok jo. Ka toko cari pitih den ado lo, nak cukuik den baju jelek wah. Baju-baju lah kumuah ah, pakai ah. Ajo gara-gara ajo terus ka jua. Den yang murah nyo, yang sepeda ketek nan anak lah tu, tu murah. Oh, iyo, iyo. Ado patang kawan, patang sobok di simpang muko dah. Ah, nyo minta tolong mancarian urang mambali sepeda anak. Nyo paralu pitih. Nyo sewa rumah keceknyo lah manunggak 3 bulan. Iyo, iyo, beko den tamui nyo beko. Ah, kalau amuahnyo, kalau jadi, kalau tajua barang tu deh. Hah? Ndak baa lo. Ko anak den nyo butuh capek lo ah. Ah, kawan ni lah sepeda sado eh. Nyo ndak ado ibo jelek anak den. Ah, manyo pulo sepeda tu lah. Iko je lah tu deh. Kalau iyo ka baralu capek ah kan. Soalnyo urang tu nyo tingga jauah lo. Yang telepon eh, beko kan kok sadang sibuk, kok tagaduah lo ya kan. Ah, sepeda anaknyo bah, tu ado ah. Tu lah di lua tak itu. Nah, dia katuju urang tu. Yo, ndak baa tu sepedanyo. Kalau cocok hargo e, ambiak. Ah, baa gini, aden tanyo ajo gini ko, bara ka jua sabananyo? Besek lalu sepeda tu. Ah, beko masalah hargo beko lah. Besek lalu. Oke lah. Iyolah, den caliak santa lo. Iko sepeda dijuanyo, kayo-kayo lah si Amran baa kini ko. Tayo teh indak kini jua mode-mode ko, den tanyo ka inyo dulu bara dijua ko. Iyolah. Bara sabana jua sepeda tu, Jo? Ado nio ka ambiak ah, kalau cocok nangkek kini. Kalau sepeda anak den tu, ah, cak jaleh, ah, lah banyak perawatan. Ah, oke lah dengan tu, Jo. Ah, tu jalah, Jo. Tu, ah. Maha bana tu, Jo. Maha kan, yang 700 murah tu. Ado ndak ado pitih lah, baju mode ko baru jua, jo maha lah jua. Apo barang? 200 lah nangkek kini ko. Ah, 500 kan. Eh, duo lah nangkek kini ko. 500, baibo lah nak dengar. Jado yang. Kalau 500 bialah. Jan, Jo. Ado ni serius, ah, 200 nangkek kini ko. 500. 500. Ah, oke lah, deal yo. Mati. Lah, lah, pasti dah. Ya, pasti. 500. Ikut dalam dalam deh. Ah, oke, oke, oke. Dalam dalam deh. Ya. Makan. Ya. Mati ya. Takicuah. Mati. Pas patang ado urang manjua sepeda gagah untuak anak den. 600, berarti dia nambah satu. Dapek sepeda rancak. Kayo-kayo lah Samran ko, sepeda model ko 500 lah jua lah. Cak den ring karajoan ya, den larian sepeda ko nyo. Iyolah. Matiang, Bran. Den karajo sepeda, den larian sepeda, Bran. Matiang. Den ambiak sepeda, den larian sepeda, Bran ko. Ma nyo? Ha? Oh, lancik karapai. Oh, indak salasai lo ka paja. Bantuak lah buruak, parangai buruak lah. Baru caro lah kah? Ah, anak dalam aruang, mararuang jadi lah. Eh, entahlah. Kama pai? Eh, nampak dah. Ah. Hah? Hah? Ko ndak, ko ndak? Ah, ko manang buntuik ampek angko namonyo ko. Sepeda pai, onda tingga. Alhamdulillah, sanang ati. Mati yang ado nan karajoan. Mampu yang. Ado nelon dang ka rumah, ado nampak lo dang. Ha. Dia nampak patelian. Jangan dia lo dan jadi urang.